því að heilsa upp á íbúa andabæjar. Ógnar fjör má alltaf sjá í andabæjum á landinu loftin blá líka á sæmum hættur og háski hlátur og gáski endur Ég sagði tuttugu. Jæja, þá glumur gamli útrari. Ég skal þá borga það. Ég vissi að þú gæfist upp, Jóakim. Þá það samt þig. Þú kaupir að mér vestustu eiginna ég að klasanum fyrir 20 miljónir. Hala þá ágjörna auðra sálið þín. Hér eru 10 miljónir. Ég ekki með meira á mér. Ef ég hefði vitað að þú væri svona ágjörn, hefði ég verið með spari hattinn minn. Hérna, þú veist að stendur að þú hefði frest til hátu þessa föstudag til að borga hinar 10 miljónirnar. Einni sekundi verð tólf missurðu afborgunina og eiguna.